إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palanggungan sing kami agama Islam, alhamdulillah. Yan inisap kita niyo jaman na to ini. Amoy in parusukuan sin guru na to mulia waktu ini long ta kumanap na isab sin pangadyan sin kita niyo. Yari niya waktu ini yari na kita niyo amoy in salatul jamaah. Insyaallah subhanahu wa ta'ala murah-murahan manahimog kita niyo marayaw hasupaya makakawa kita niyo pangadyan iban hasupaya inyad to katan magmumpa at katutan niyo insyaallah subhanahu wa ta'ala. Jari rin ako magparukay tungpal ko yung guru na tukalasan wayro na rukay ng kain Sheikh Sabir Umar wal yatafaddal siyadatu maskura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mga palangungan ng mga agama Islam, alhamdulillah yari na isab kita niyo haamo in waktu amuin pagpatumtum sinambuk pahambuk katutan niyo. Hatungozin amuin mga aturan sin pag-agama sin kita niyo agama sin Allah Ta'ala agama Islam. Alhamdulillah waktu ini in mabatbat na to diha ini amuin topic amuin wujub sala al-jama'a wa fadluha. Amuin hukuman sin pagsambayang habar jamaa amo in wajib in hukuman niya iban kalabihan niya. In sambayang barjamaa mga palangungan ng mga agama Islam ha kamasgiran faqad ittafaqa al-muslimuna ala anna ada as-salawat al-khams fil masajid min awkad at-ta'at wa 'azam al-qurbat. Nagittifak naghambok ingkatan mga Muslim in pagtunay si 5 waktu hakamasgiran na din ha mga pinakamabugat amo in pagtaat ka Allah Ta'ala ibang pinakamalagko amo in ikasuk tap hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na din na sabab yaon mga palangungan ng mga agama Islam biyang daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pagsambayang ha barjamaa hakatan ummat muslima katan mga Muslim subay sila magpun haamuin kamasgiran sin Allah Ta'ala hakahaba damatang in waktu biyayan hati niya makalima halom sinang kaadlaw iban hang karum. May tapapyangdakan sin Allah Ta'ala mga palangungan ng mga agama Islam hambuk din na hikmat na supaya makapagsumatud in pangatayan si mga Muslim adlaw makalima sila makapagbak halom sin kamasgiran sin Allah Ta'ala. Na din na sabab yaon maon in paglut ibang pagkasilasa haantara si mga Muslim gayan. Sabab in pagkasilasa ini mga katawtay mga na agama Islam hamok ini asas amo in madohat nato in amo ilasa atau kakasilasa sin Allah Ta'ala katawtan. Na din na sabab yaon mga palanguan ng mga agama Islam in mga Muslim amo intimutunay si 5 waktu habar jamaa na makapagkita sila hakamasigiran adlaw-adlaw. Namikyan on dahil sa tep-tep ang kapito makaminsan amo na in sambayang Jumat. Namikyan on pinakamalagko pa din dito biyayan amo in pagtipon si manusia amo in makarwa halom sin hang katahon amo na indua haylaya Idil Adha iban Idil Fitri. Namikyan ang pandito pinakamalagko rin dito amo in pagpun si manusia ang katahon makaminsan amo na in do na Arafa hawak to pag haji. Na din sa papyaon mga palangungan ng mga agama Islam tiniyapyag sarasin Allah Ta'ala subay magpun-pun maghambok mahukut kahukutan in pangatayan sinambok pahambok mong paamuin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Piangdakan sin agama sin Allah Ta'ala tau kapiangdakan sin Allah Ta'ala hakatan umat. In amuin pagpun-pun sin atau kapag hamok bihayan. Haday na sabab yaun na maon haantara nila in parsumpatan sin al-ihsan, pagmarayaw, pagmaulong haantara sin mga manusia. Haday na sabab yaun na maon in pagsuma ibang pagkasilasa sin pangatayan sin manusia. Namikyan biyara amo impiang daakan sin Allah Ta'ala in so pamauntay mangunta na sa sakit na damikyan sumeta tibawon siya, bisitahon siya sabab on doon karayawan biya hadis kursi makna niya Lalu sin Allah Ta'ala law niya kaunang kulong niya nasa sakit ako law sinipon niya biya dilong niya in kasakit mulong niya in ikaw Rabbul Alamin. Long niya nasakitin iipong ko, wala mo siya bisita. Nabalong na bisita mo siya, fawagyadta ni indahu, at niya doon ako kaniya bihayan. Sabab amo imparsumpatan sin aip, ibang tag-ipon, hapag iman fa Allah subhanahu wa ta'ala. Namikyan, piyandakan na sin agama Islam. So, pamao mapatay, tay mangudta Muslim, namagad kita, sumambayang kita, musmagad kita man to papagkubur kaniya biya. Oni madawhat ta dito. Hadis ni Rasulullah makna niya hisisyolong ni sumambayang. Makalamod siya, makaagad siya pagsambayang hamay ataw ka Muslim tay mangud niya na sabna tulad niya makakawas siya kira. Na damikyan makaagad pa ko pagkubur man to na kira tay sa bi makna hati niya makadawhat ko karayawan biya lag kubur uhudwa biyan biya bulawan sa diidil yato kay mo karayawan yato sobera hamo impuasin kamatay biyan hangkan ingkatan amuin yang daakan sin Allah Ta'ala on hikmat dito amuin madawhat si manusia apabila mahinang niya namikyan igathatul malhuf amuin tamawang ko hatao amuin lando insipit niya atau ka mga tao amuin na bankrupt silang biyan hasupaya in kasusahan nila kaubatan na damayoin amo in parasahan nila. Na din ang sabab yaon na tumampag dito in amo in kusog si mga Muslim iban amo in pagtulong tabang nila iban amo in pagkasilasa nila. Yayan. Iban tumampal hati niya iniya tulong ta amo in apabila mahinang niya to na maonin abugo si mga manusia dugaynin agama nila. May ta mga Muslim yaon, silan-silan sa zalando in pagkasilasa rin. May talong na inkita, hati niya di sila malasa katubyayan. Na maonin abugo nila. Dena sabab yaon, na di kalo-kalo, amuin, gamuha din na pangatayan nila. Amuin makapikil sila, sumudha agama tabiyayan. Na yan, in mga hikmat sindaran, kakitan si mga sila yaon, in mga Muslim, amuin naghambok, iban amuin nagbak sila kamasiran sin Allah Ta'ala biya. Sabab yang langan sin Allah Ta'ala in amuin magsulang. Demikian in Rasulullah sin Allah Ta'ala wala takunu kalladhina tafarraqu wa ikhtalafu. Ayon yung na in ginawa baran yung habiya sila. Amuin nagpulak kanat sila, iban nagsulang sila. Demikian in Rasulullah sallallahu la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Ayaw ka mo magsulang no sin Rasulullah sa pabila magsulang ka mo na magsulang impikilan niyo huwa din na pangatayan niyo. Na din na sabab yaon din ang mga faida an ataw kaguna karayawan makawasi manusia hasambayang barjamaa na ikaysa na ta'limul jahil amo inta uditan tumingat magsambayang makasambayang siya sabab makaagad siya roon namikyan umingat siya sin aturan sin pagsambayang biyayan sabab nakaagad siya tao amuin makaingat magsambayang ini kadua na mudha'afatul ajr wan nasyat hati niya lipat manglipat impahala idil sin Allah Ta'ala kay mo biyayan ibang kamasay ko minang sinhinang marayaw wan nasyatu ala al-amali salih kamasay ko minang ahinang marayo. Kita ni ba into amo inbiyak sa amo in magsambayang baryamaa.
Dahil naman pagdungog na sin azan biyan. Bisan uno ininang niya, nagkakaon siya, humundong siya. Uno hinang niya biyan, taikuran niya, tumindag magtoy siya, madto siya patampat sin pag-ayla mag-ayl siya, madto siya paamo intampat tiyawagan simbang biyan. Na dahil na sa papyaon, na training kaw, at tawag ka na biyaksa kaw, at tawag ka kumasay ko sin hinang marayaw. Na dahil na sa papyaon mga palangungan na mga agama Islam, apabila biyan to kakitaan sin tawhatin niya, makasay ko minang sinhinang marayaw, na inmano siya mga makabagay ko si mga mano siya lisuan, na matundan mo sila sampai kumasay sila minang sinhinang marayaw. Na dahil na sa papyaon, mga palangungan na mga agama Islam, na mainot, maon in ka sila sa mahambok ingkatan umat muslima halom sin dunya ini apabila itunay nila niyaon. Namikya natin niya, sabay ingatan to si Manu sin sambayang bagyamaha ini, wajib binuhukuman niya, bagkan sunnah, mga palangungan na mga agama Islam. Kaya wajib sin Allah Ta'ala. Kita niya ba inad zaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hambok din ang mga sahaba, ingan niya Abdullah ibn Ummi Maktum. Hambok siya din ang mga sahaba, sahabi yung Jalil. Sa buta siya, di siya makakita. Miyadto siya para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inagi niya, Ya Rasulullah, uno baha, onda balong niya, ruhsa kakulong niya, amo hindi na kung hati niya hamadir ha, sambayang bargyamaa, sabab lang niya, di ako makakita. Wero di sa umambit ka kumanto. Long sin Rasul sallam kaniya, hoon, okay na. Sa gawa pagtaikod niya, tiyawag niya lang niya, Ummi Abdullah, ya Ummi ibn Maktum. Lang niya, uno, pagkarunggan mo lang nin azan, amo imbang, along niya, hoon, way baya-baya, matanog lang nimbang ha, bay kulong niya. Nalong niya, way roon dapat, subay ko man pa, masjid. Uno lang ni hinangan ko, huminang kolong niya amon hukot atau kalubin. Hihukot mo din halawang simbay mo, manto palawang si masjid. Kahaba waktu amoy atin ulinan mo lubid diyan to biyayan, sampai damagpak na kapalong masjid. Na din na sa papiyaon, mga palangungan na mga agama Islam. Biya din na ba in kita? Amuin, makakita kita. Wayroon uzurta. Na kawagiban kita mga katautay manguran na agama Islam. So, betiyap-tep hambuk ka ito magmut-mutut. Sabak may ta, umapas kita si mahal ga. Di ba dihadun niya? Baso pa mabisnis ka. Inpihon mo mga dagangan bihon mo, ikalito mo biyaya. Amuin mahal ka, amuin malagwin untong mo, lipat manglipatin untong mo. Nabihat to rin pag-ibadat mga palangungan ng mga agama Islam. Bang sumambayan ko isa-isa mo, hambok da daragyat imakawa mo. Bang sumambayan ko barjamaa, hadis sin Rasulullah sallam niya, salatul jamaa, tufaddal ala salatil fadl, ب 27 درجة. Insambayang barjamaha niya, inkalabihan niya, lipat manglipat insambayang sin isa-isa mo. Sin lipatan siya, bang sumambayang ko isa-isa mo, hamuki makawa mo, bang barjamaha kaw, makakawa ko kawaan tag 7 darajat. Naimana niya, bang sumambayang ko isa-isa mo biyaya, makakawaan tag 7 ko makasambayang, na makaminsan na makasambayang ito bargyama makapagsibo na kamo darajat. Hindi na sa bapyaon mga palangungan ng mga agama Islam, hiisyo siya din kato. Masi-masi pati ang dahilan sin Allah Ta'ala kusog, ibang kasay, na ando subay magmut-mutod, amuin, madto siya pa masjid biya. So pamalong niya malayo kulong niya masjid, ana lipat manglipat, in makawa mo pahala. Hazaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in Abu Bakar na maid siya para sa ya Rasulullah. Sap nagula siya gimba. Mabaya ko lang niya magula diha city.
masuk pa amuin masjid, kalayuan ako. Lon sinasalam kaniya, likulli khatwa, daragya. Hati ni tep-tep long ni amuin, hangka stikang mo. Hati ni amuin, madto ka pa masjid, na hambuk daragyat na isabin amuin, hambuk karayawan ni dihil sinallahu ta'ala kayo mo. Biya din na ba matawd to rin tikang mo biya madto pa masjid, biya ima na niya, malayo-layo ko rin na masisa, nagmut-mut ko to madto pa masjid. Hipo ko sing karayawan, iya, tay mangud ko agama Islam. Hipo ko sing karayawan. Nabang masuka pa masjid, napila rin tikang mo. Amurad din daragyat amuin. Yato tumbas yato sin pagpano mo. Dugayin pa nin tumbas sinamuin, pagkawa mo sin pahala at tawag ka amuin, paghadir mo sin sambayang bargyama. Isambayang bargyama ang mga palanggungan na agama Islam. Pasalatul jama'a fardun ala rijal fil hadir was safar. Isambayang bargyama piawagib sin Allah Ta'ala ang mga kausugan, sibura inyaon sila hula at tawag ka iyaon sila panawan. Wajib magyamaa mga katawtay manguran agama Islam. Ataw kasibura inamuin marayawin hula tinya aman iban amuin on kahiluhalaan ataw kakabubugaan niya. Napiawagib ujuban ay niya hati niya pardo ay ni hukumansin pagsambayang baryamaa mga katawtay manguran agama Islam. Innamaita Quran iban hadisin Rasulullah iban ittifaq sin katan mga muslimin hadunni. Sabab sinamo in pagyamaa yaun na umiratil masajid. Hati niya mabuhi mo in baysin Allah Ta'ala. Mabuhi in baysin Allah Ta'ala. Iban makakawa pahala in amuin mga imam, iban amuin mga mag-azazaan bihayan, amu magtawag simbang. In pagtawag simbang, katan mahajana, bangsagin, bangsa manusia, kasanam-sanaman, iban katan kabatu-batuan, hadok yama, sumaksi kaniya, sinamuin nag-azan siya, nanawag-tawag siya manusia, hawak to di matangi padaakan sin Allah Ta'ala. Na ini natin niya, piyangdaakan sin Allah Ta'ala. Kita ni ba in habang yan? Habang yan ni haya ala salah. Ay karina kamu, sumambayang kita niya. Haya ala falah. Oy karina kamu, damawat kita ni sin paruntungan. Din Allah Ta'ala. Na di ba mga kataymanguran agama Islam, bang tawagan kita simbagay tabang palilito kita lon simbagay ta palilito kari ka mo hadeg ko ini magbutang sindagangan niyo sa dendi malakwin untong niya magdagang ko biya ini malakwin untong mo. Na di ba mag-agok kita ni mga kataymanguran agama Islam, na ini untong paruntungan din Allah Ta'ala. Madohat mapasing kamatay mo bakan untong diha dunya sa paruntungan din na hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ni ba mga palanggungan na mga agama Islam, sampay pa amo in waktu amo in ong kabubugaan mo, na kiyawagiban na ko magsambayang barjamaa. Kiawagib sin Allah Ta'ala. Haparman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, long niya, wa idha kunta fihim fa aqamta lahum salata faltakum ta'ifatun minhum. Banglong sin Rasulullah, banglong sin Allah Ta'ala para Rasulullah. Banglong na yung kaunan mo ya Muhammad, yaong ko kanila, sabo ka mo nagbubuno iban sa sin Allah Ta'ala. Hadi mo ito yung sambayang, waktu sambayang, na subelong niya intunga sumambayang long niya sarta mo. Intunga sin sundalo sumambayang hataykod mo. Pag-ubos yan to, ini tarika sin pagsambayang sin khawf ini, hati niya, balitong kaginis. Muna-muna, haayatan niya on, intarika niya, na bangsa mo nagbubuno, na tungaon min sundalo. Into nga, imaatubang iban satro, into nga, iyaon hataykon mo si mambayang bargyamaa sartam. So, pamawak to dohor,
Pagdatang mo tahiyat awal, ikaw in imam nila, na di na ko tumindog. Ubos talusan na hatay ko diyaw ni sambayang nila. Pagsalam nila, dumagan sila, madto pa amuin, tampat sinamuin, pagbunuan niya to. Sumubli sila, dumagan na isabi na muin, nagbubuno yaon, mari pa amuin, taykod mo, tumindog siya. Pagsap nila, ang pako tumindog. Pag kumplito sing kayo mo upat ka rakaat na ingka nila dua, na magsalam ka ubos, talusan nila na ingka nila. Ini kedua tarikan yung mga palanggungan ng mga agama Islam. Amo hindi kay nga tatawa ka in way pa nakatag na sin pagbuno. Sain ato yaon natin na in tampat si mga satro yaon, ato yaon ha apit pa kiblat. Hinangan mo in sundalo mo dua sapan. Inangkasap biyayan apabila rumuko rumuko sila salta mo biyayan. Amun panagnaan sap. Sa diin ini di parumuko ini mo ini kadua sap. Pag tindag nila biyayan, ang parumuko biyayan ni namutay ko biyayan, magsubri sila. Hasupaya nila kakitaan in amuin. Ato yato arakala sumukmong kanila, mamuno kanila. Ini kadua niya, ikato niya, na di kay nga tanhaw no tungo din amuin ato yaun. Ang sumambayang na kamo bargyamaa, pagsambayang na bargyamaa, pag-ubos sa pama, duang karakaat na. Ubos bali biyawak tudor. Pag-ubos atin niya, duang karakaat, inasambayang niyo, yato na. Atin niya, timbag ka mo sina ato ni, atong kasatro niyo biyayan. Natiyap-tiyap ang buk biyayan, kawaon na in, sandyatan niya, mga tusiya. Sa tumtuman niya sa zahawon utub-tubin sambayang niya, talusan niya isa-isa niya na biyayan. Nahangkan yan din ang mga dalil. Amo impiyawagib sin Allah Ta'ala in sambayang bargyama. Bisan hawak to amo in nagbubuno, piyawagib niya. Tabiya din nababang masyan na yung kita hulat tabiyayan. Labi luban ng mga katotay mangura na agama Islam. Piyawagib sin Allah Ta'ala. Kita ni Ben Ambu Kadis Sallam. Long niya, askalu salati ala al-munafiqina salatul isya wa salatul fajr. ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو هبوا ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام ثم آمر رجلا فيصلي بالناس ثم انطلق معي برجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار. In pinakamamugatlon sin Rasulullah sallam sambayang ha mga tao mga munafik. Amo na insambayang Asia, iban sambayang Subo. Insambayang Asia, mga palanggungan ng mga agama Islam. Mamakasambayang ko bargyamaa, fakaannaka taqumu nisfal layl, min awwalil layli ila nisfil layl. Bang makasambayang ko bargyamaa, hawak to Asia, biasa ka ula-ula, siyang bayangan mi hanguto denaru. Tinadena panagnaan sindom, sampai paamuin, partangaan sindom biyayan, na nagsambayang nakukunti ni biya. Amuya timpahala iliw sin Allah Ta'ala kayo. Na damikyan, makasambayang ko bargyama hawak to subo. Na pakaan na maqama layla kulla. Biasa ka ula-ula, makdohat niya pahala, wala na siya natug, hati niya, si mambayang nasadzaden sin panagnaan sindom, sampai pakinapusan sindom. Kalagkuan sin pahala ni mga katotay mangura na agama Islam. Na diha ini mga palanguan ng mga agama Islam. Lo sinusalalo ya'lamuna ma fihima. Banglong na impahala ito nasabot na to. Bangkengatan si mano siya in kalagkuan sin pahala sin waktu esa. Iban waktu esa ha ito na mga bargyamaa, habian nasabot na to yato na laataw humawalaw habwan na tanto tudlong ni mano siya humadir sila sa bayang bargyamaa, binsan na kuman nagpananap sila. Di na sila kaya tumindog, magpananap na sa siya. O nambuk kita kung mga palanggungan ng mga agama Islam. Den ha, amon to din na Dubai. Into yaon, di siya makatindog. Bang mano siya, ipagpano niya, 5 niya biyayan, pasa di mahibalin si kiniya. Biyayan. Imbiyotang dito, into ini, halugay sinamuin, imam yaon, inamisarahan imam. Halugay kulong niya nagimam diha ini,
na masuk na long niya kapatan taho na nagimam diha ini, bisan na kaminsan long niya into iniwala siya long niya nalita sambayang baryamaa. Parahal din na siya, di siya makapanaw. Sa mag-ilod-ilod siya, sampay pa damatang siya maskit gayan. Namikyan on kita ko raisap. Hiukutan halubid in bay niya, harap madto pa amon on pustisin amo inlight, hadig sin uhan si maskit, hiukot na isang madto in kwambiyayan. Kahaba, waktu madto siya, into yaw di makakita. Agi sin imam into ini, labi na kawaan tahun, impagyamaan niya diha masjid, bisan na kaminsan wala siya nakatinggal hamuk waktu magkambagyama. Mga palangungan ng mga agama Islam. Subay matibot kita niyo mag-ibadat. Ito na nato hasara amuin piyang daakan sin Allah Ta'ala aturan. Nasupaya kita niyo makadohat sin pahala sa rayaw-rayaw pahala biyayan. Iban tiyo-tiyo hinang malag ko ing karayawan makawan nato. Mga palanggungan ng mga agama Islam. Tungod sa baha, amuin, mga tao amuin, di magsasambayang habar kiyamaa. Uno na ba imadohat nila, amuin, kangian. Sabab wagib. Inwagib ang hinangan may wagib. Alwagib, man faalahu yusab. Bang inwagib, yusabu fa'iluhu, makakawa ko pahala bang hinangan mo siya. Yu'aqabu tarikuhu, masiksa intaw amo intuminggal kaniya. Masiksa. Hindi na sabab yaon. Pianglangan tuod, sin agama Islam. In amuin, di ko hamadir ha, bargyama. Subay, bargyama. Amuin kalagkuan sin amuin, bahala biya, kayo na nakisa na to. Kisa ka na Abdullah ibn Maktum na maidya para sa salam. Ya Rasulullah, di na ako balong ni masiksa. Di ako humadir sa may margyama. Lang siya sa hoon. Pagtaikod niya, long niya haltas maunida. Uno long niya, pagkarungan mo long niya ina mo inbang. Long niya hoon. Long niya faagib. Subay ko long niya humadir sa may margyama. Ito yan di makakita. Mga palangungan ng mga agama Islam. Imano siya, mahaman siya sa bayang bargyama. O lumisim pangatayan niya pag-agama niya. O amuin, illa, simpangatayan niya hapag-agama niya. Subay ayaw kita niyo mahaman. Mga kataw-tay mangura ng agama Islam. Hat amuin tao, amuin, mahaman siya hasambayan. Imana niya, doon na kayo magsambayan isa-isa niya. Doon na kayo magsambayan si amuletin pagsambayan niya. Amuyan timpegyan, amuin mahaman. Nalaw sin Allah Ta'ala. Fawailu lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Siksaon sin Allah Ta'ala hanar kawail. Imano siya, pahil-pahil pagsambayan niya. Impahil-pahil pegyan, on waktu, itunay niya, halik na. On waktu, itunay niya, isa-isa niya, di siya mabaya, jumoin, madto paamuin, magsasambayang bargyama. Nakanganan siya, hati niya, mutasahil siya, hasambayan. Imano siya amuin, mahaman siya at tawag lison siya sumambayang nga bargyamaa, naong kaniya pakarakyan dua ataw ka kuan. Kaysa na ayakuna maaduran fi takhallufi on waktu intawhat niya di siya makahadir man to nasasakit siya. Biyayan. Ataw kaong kabukaan niya arakala o mga kontra niya roon mamadto siya hapaan siya haran. Na imano siya biyan to maazur. Maazur siya. Hati niya bisan di siya makakadto sa wapsin biyan to hal na di lang siya sinallahu ta'ala kamaapan biyayan. Tinaimbayan niya madto pa masjid na di maupamin bayan niya. Sa gawa nalarang siya sa hindi siya makakadto pa masjid sa babansin ikaysa
na di siya makagawa sabab nasasakit siya. Uswero isang makaambit kaniya. Ini kadua niya, naarakala way sakit niya sa ang kabugaan niya ron haranian. Hati niya ikamutarat kaniya. Na into yaun, tinya tulo si klasin bayani magsambayang barkyamaa. Sa di siya makakaduha sa wawansin uzur na makaduha da siya pahala, amuin pahala, sinamuin, biya to amuin barkyamaa. Sa wawansin niyat niya. Hadis sahih. إذا مرض العبد أو سافر كتب له ما كان يعمل صحيحا مقيما. Apabila masakit nin ipon at kahapanawan siya, isulat kaniya indendiin inamunahinang na sinwakto amo imbakan siya musafir atau kawakto amo inway pa sakit niya. Na masih kontining paglista sinamuin amuin amal ibadat niya biyan. Sabab maazur siya si mga pakaragyan niya. Ini kedua, ayakuna takhalufu ani salati ma'al jamaa li ghairi udhr. On waktu tao, tinya, di siya sumambayang nga barjamaah, hawairon uzur niya. Biyayan. Sumambayang na sa isa-isa niya, okay sambayang niya. Sa lugi siya simpahala mataud, wala niya nakawain pahala mataud. Lugi siya, wala niya nakawain, kawaan tagpito daragyat, biyayan. Wala niya nakawa. Yung karayawan niya. Damik yan, magdusa siya, sabab tinggalan na inuwagin. Magdusa siya fa Allah Ta'ala wairun uzur niya. Nakahinang siya amuin mungkar. Amuin wajib yadto amuin ingkaran. Sa nahinang na yadto. Amuin di siya sumambay ang bargama wairun uzur niya biyan. Ayuhal Muslim. Wa makanu salatil jama'ah wal masajid. لإظهار شعائر الإسلام وما شرعت إمارة المساجد إلا لذلك وفي إقامة الجماعة في غيرها تعطيل لها. وقد قال الله تعالى في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. أندونها بيسن الله تعالى كبايان سن الله تعالى إيمانا كمسجران تنيا دون لوميان hati na doon nag-izinin Allah Ta'ala subay itunay insambayang iban panumtum pa Allah Ta'ala doon hayaun. Doon hayan natin niya magkatasbih ka fa Allah Ta'ala hamay na at iban doon niya yan. Hihisi o rigyalon hati niya mga kausugan. Mga kausugan amo matibot magyamaa la tulhihim tijara. Amo hindi sila maligap si mga business nila. Di sila maligap sinamuin amuin mga dagangan nila, hamuin panumtum nila pa Allah Ta'ala, iban among pagtunay nila sa sambayang bargyamaa, hakamasgiran sin Allah Ta'ala. Itindag nila, magdahil sila zakat, sabab mabuga sila. Sin adlaw, amuin pindahon na sin Allah Ta'ala, imbalis kata na impangatayan, iban amuin pangitabihayan, imana niya, hamun adlaw kiyama. Demikian na parman sin Allah Ta'ala, innama ya'mur masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah. Amura long ni manusia amuin magta'mir. Hati ni amuin nagpalagwak kamasgiran sin Allah Ta'ala amuin manusia na maritaya fa Allah Ta'ala iban adlaw mahuli iban itindog ni sambayang hasabta bargyama. Mataw din ayatan mga palanguan na mga agama Islam. Hambuk din ang mga ayatalon sin Allah Ta'ala. Warka uma'arrakiin. Ruku ka mo hasarta si mga tao nagruruku. Imana na inyan. Hati niya nang daakin Allah Ta'ala. Dito kita parukuon. Hamuin sarta si mga sila amuin nagruruku fa Allah. Imana niya doon ang kamasgiran. Mura-murahan mga palanguhan na mga agama Islam. Taupikan kita ni sin Allah Ta'ala. Hidayatan kita ni sin Allah Ta'ala. Sin tumimot kita ni maginang sin sambayang. Salta ikatunay na to bargyamaa ha kamasgiran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan tinya dinasadza inamuin ikapasampay na mo kaniyo di naman yuha hukuman sin agama hati ni pangayon na to fa Allah Ta'ala amuin kataan amuin diungog na to kiyawa na to din na Quran iban hadis ng iban kahukuman na kapag mut-mutan sin tiap-tiap manusia taupikan kita ni sin Allah Ta'ala amuin mahinang nato
Ilas na diha ini mga palangungan ng mga agama Islam. Mangindua kita pa Allah Ta'ala murah-murahan. Amo in magmumpa at katutaniyo in ayatan iban hadis. Amo in nabatbat na to haadlo ini. Wa qala rabbukum ud'uni astaghfirukum. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Radina billahi rabba wa bil islam dina Muhammadin nabiy wa rasula. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arzuqna mutaba'atan nabiy sallallahu alaihi wasallam. Allahumma innana nas'aluka khaira ma sa'alaka minhu nabiyyuk Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuk Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.